بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 84-гӀа суннат ду. Шейх РагӀиб ас-Сиржани цу жайни чу хьахош: سنة الدعاء في السجود. Иза сужудехь дуӀа дар дуй, цунах лаьцна. Ламаз тӀехь волуш сужудехь дуӀа дар, Деле дехар. АллахӀ Дела سبحانه وتعالى шен лайшна герга ву, боху кхо. Дала سبحانه وتعالى Къуръан чохь вайна иза хьадовзийтина дела. ТӀаккха Суратул Бакъарат чохь Дала سبحانه وتعالى далийна: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان, аьлла. Нагахь хьоьга хаттахь, ай Мухьаммад, шен лайш, عني, шех лаьцна, Дала боху иза. فإني قريب, аьлла цо. Ша баккъалла герга ву хьуна, аьлла. Къуръан чохь Ӏеламнаха хӀара аят хьахош хенахь кхин хӀун аьлла до? وإذا سألك аьлла, деара кхоккхахьа, хьоьга хаьттинчу хенахь, я Мухьаммад, аьлла. Оцу Къуръан чохь хийла меттигашкахь еанарг хьоьга хоьтту цара, хьоьга цара хаьттича бохуш деанчу меттигашкахьа, массо а меттехьа Дала قل ала аьлла деана боху. Цара хьоьга хаьттинчу хенахь, ахьа алалахь аьлла. ХӀара цхьа меттиг йоцург, хӀара аят доцург, Суратул Бакъарат чохьа, хьоьга шен лайш хаттахьа, шех лаьцна, ахьа алалахь ца аьлла кхузахь. ХӀара единственный меттиг ю боху. Ахьа алалахь ца олуш, Дала сразу жоп делла боху: فإني قريب, аьлла. Ша баккъалла герга ву хьуна. Цара хьоьга хаттахьа, шех лаьцна, ша баккъалла герга ву хьуна, аьлла. Эцо кхин тӀе маьӀна совдоккху боху, и АллахӀ Дела سبحانه وتعالى шен лайшна дехчунна жоп луш хиларна, тӀаккха цара доьхучу хенахь ша оцу лайшна герга хилар маьӀна совдоккхуш ду и боху, и قل бохуш долу дешнаш хӀокху юкъахь далийна ца хиларо. أجيب, аса жоп ло боху Дала سبحانه وتعالى, دعوة الداع إذا دعان. Доьхуш волчун доӀанна, цо шега дехчу хенахь. ТӀаккха кхечу Къуръан аятехь, сурат Къаф чохь Дала ма-даллара: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد, боху Дала. Оха кхоьллира адам. ونعلم ما توسوس به نفسه. Тхуна хаа а хаьа цуьнан дегӀо цуьнга хьоьгӀург. Цуьнан, ай, хьуна хьан дегӀо деш долу хьегӀар дуй? И цхьанне хезаш дацахь, ахь олуш хезаш ца хилчий, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى хьан кийрахь дерг хаьа боху. ونحن أقرب إليه, тхо цуьнан герга ду боху, من حبل الوريد, лагехь болу пха буй, хӀокху лагехь болу пхоналла уллехь ду тхо цуьнан боху Дала سبحانه وتعالى. Ай, лууш верг ша ву. Тхо аьлла Дала Къуръан чохь далийначу меттехьа, и лууш верг АллахӀ Дела ву سبحانه وتعالى. فهذه نعمة كبرى, боху тӀаккха шайхо дуьйна, и вуно доккха ниӀмат ду иза, ومنة عظمى. Уггар сийлахь долу ниӀматех ду иза. ومع ذلك, боху, فعلى العبد أن يسعى دوما إلى الاقتراب أكثر من الله سبحانه وتعالى. Дала ша уллехь ву аьллехь, лайна тӀаьхьара тӀаьхьа ду боху къахьегара, оцу Далла سبحانه وتعالى герга гӀортарехь, герга гӀерташ къахьегарехьа лайна тӀаьхьа ду. ТӀаккха элчано, عليه الصلاة والسلام, цхьа къаьстина долу хьал далийна боху. Оцу хьолехьа и лай оцу Далла гуттар герга хир волуш долу хьал билгалдина. وهي حالة السجود. Иза сужуд деш долу хьал ду боху. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла: أقرب ما يكون العبد من ربه. Лай шен Далла уггаре герга хир волу меттига, وهو ساجد, боху. Иза сужудехь волуш волу хан ю хьуна боху. فأكثروا الدعاء. Оцу сужудехь шаьш долчу хенахьа, и дуӀа дукха дойла аша, аьлла цо. فهذا توجيه نبوي كريم بالإكثار من الدعاء في وضع السجود. Сужудехь хьо волчу хенахь хӀокху хьадисо вайна билгал гойту боху лайно дуӀа дуккха дан дезаш хилар. ТӀаккха, хӀунда аьлча и жоп далара хьуна оцу хьолехь а волуш ахь жоп далар герга ду хьуна боху ахь деш долу доӀанна. Иза Ибн Ӏаббас далийна кхечу хьадисехь кхин билгалдоккху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم الستارة боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаоьллина цхьа шаьрчо юй, иза дӀатеттира боху. И хьала а еана, والناس صفوف خلف أبي بكر. Абу Бакран тӀехьа дӀахӀиттина лаьтташ, могӀанаш а бина лаьтташ асхьабаш бара боху. فقال, тӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أيها الناس, хӀай нах, إنه لم يبق من مبشرات النبوة, пайхамараллин кхаанашех дисина хӀумма а ма дац шуна, إلا الرؤيا الصالحة, дика хила долу, гуш долу гӀан доцург аьлла. Руъя аьлча тоьхна лууш дерг гӀенахь гуш долу хӀума ду иза. Ас-салихьа ша хаза а дика хила долу гӀан. ГӀаскхаша праведный сон олу цунах. يراها المسلم, бусулбачу стагана гуш хила долу, أو ترى له, я Дала цуьнга гойтуш хила долу. ألا وإني نهيت. Шена дихкина боху цо. أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا. Ша Къуръан дешар дихкина ду шена. Ай, ца магадо шена боху маьӀна ду цуьнан. РукуӀехь волуш, сужудехь волчу хенахь а. РукуӀехь, сужудехь Къуръан деша мегаш дац боху ду иза. فأما الركوع, рукуӀ, амма рукуӀехь, فعظموا فيه الرب аьлла цо. Шайн Дела воккхавелаш аьлла. سبحان ربي العظيم олу-кх вай. Хастаме цӀена ву-кх массо а кхачам бацарх сийлахь волу Дела. Ӏазим бохург сийлахь, воккха боху маьӀна ду, оьрсаша великий олу цунах. فعظموا فيه الرب, шайн Дела воккхавелаш, сийлахь велаш. وأما السجود, амма сужудехь, فاجتهدوا, аша къахьегийла, في الدعاء, доӀа дарехь. فقمن аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалам, أن يستجاب لكم. قمن бохуш дерг, Ӏарбийн маттахь أجدر боху маьӀнехь даьлла ду иза, жоп даларехь сов герга ду шуна боху маьӀна ду цуьнан. فقمن أن يستجاب لكم, шуна оцу хьолехь долуш аша доӀа деш шу хилахь, шуна жоп дала сов герга ду шуна боху маьӀнаца эр ду-кх вай нохчийн маттахь аьлча. Цундела и санна йолу меттигаш доӀа дукха дарций вай хьалаца еза боху. وأن نطلب من الله, АллахӀ Делера вай деха а деза боху. كل ما نتمناه من خيري الدنيا والآخرة. Вайна дезаш мел долу хӀума, вай лоьхуш мел долу хӀума, дуьненах а, эхартах а. ولنعلم боху, вайна хаийла боху, أننا ندعو إلها كريما. Комаьрша волу Деле доьхуш ду шуна вай. حين قال, Къуръан чохь далийна и боху, وقال ربكم, шу Дала элира, ادعوني, аш шега дехийша, أستجب لكم, ша шуна жоп лур ду шуна. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша ламаз дечу хенахь, Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана-кх, цо олуш хиллера аьлла: «Везан Дела, ахь гечде ахь суна дерриге а къа», олуш хилла боху цо. «اغفر لي ذنبي كله», олуш хилла аьлла ду хьадисехь деана. «Сан дерриге а къа суна гечде ахь, Везан Дела, دقه وجله». دقه бохуш дерг жима дерг боху маьӀна ду цуьнан, جله нисса цуьнан Ӏаксехьа дерг ду. ТӀаккха доккха боху маьӀна хуьлу цуьнан. وأوله وآخره. Оцу къинах хьалха хилларг, тӀаьхьа деанарг а. وعلانيته وسره олуш хилла боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнах гуш динарг а, къайлаха динарг а. Ай, сужудехь Элчано, Ӏалайхиссалам, и доьхуш хиллера аьлла ду. ТӀаккха кхузахь хӀинца вай хаттар хӀун кхоллур ду аьлча, вай нохчий, тӀаккха нохчий боцучерий, Ӏеламнаха и доӀа дар сужудехьа, фард ламаз дуй, фард ламазехь, суннат ламазехь шинхьа дан йиш йолуш ду аьлла ду и доӀа. Цуьнан меттиг муьлхха ламаз далахь, оцу сужудехьа доӀа дан йиш йолуш ду аьлла. ТӀаккха хаттар кхоллур ду, нохчи валахь а дуьйна, нохчи хилча тӀаккха ас муха деха деза аьлла. Нохчийн маттахь дан мегар ду и доӀа, я мегар дац аьллачохьа, Ӏеламнаха цунах билгалдинарг хӀун ду аьлчи, нагахь и стаг Ӏарбий мотт хууш валахь, Ӏарбий маттахь долу доӀанаш нагахь и хууш валахьа, цо кхечу маттахь и дан мегар дац аьлла. ТӀаккха, хӀунда аьлча Ӏарбий ламаз ша дерриге а дуьйна, Ӏарбий маттахь дар дан дезаш долу дера, оцу юккъахь доьшуш долу хӀуманаш Къуръан къаьстина кхечу маттахь деша мегаш а дац. ТӀаккха цхьана стага, масалан, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинчу хенахь, шена Къуръанах цхьа а хӀума ца хаьа аьлла цо, оцу ламаза тӀехь деша. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ала аьлла-кх цуьнга, тасбихь де аьлла цо цуьнга оцу ламазехь. «СубхьаналлахӀ валхьамдулиллахӀ» бохуш долу тасбихь дуй? Эцу Къуръан меттана и деша бакъо елла. ТӀаккха Ӏеламнаха жайнашкахь билгал муха до? Масалан, не араб верг аӀжами олу, иностранец ву-кх и мила валахь, тӀаккха Ӏарбо воцуш, Ӏарбашна мелла а шаьш доьшург кхета а кхеташ, царна атта а ду иза. Керла цхьа иман диллинчунна, масалан, я дуьйна и ламаз хӀинца бен девзина а воцуша, цуьнан Ӏарбий маттахь и деша ца хаахь, цо хӀун дан деза аьлча, Ӏеламнаха билгалдинарг хӀун ду? Оцуьнан меттана тасбихь дийр ду цо боху. И Фатихьат, масалан, деша Ӏаммалц йолу хенан чохь. И Ӏама а ца деш, Ӏадда а дуьтуш, тасбихь деш Ӏан мегар ду бохург дац иза, обязательно Ӏамо дезаш ду цо. Бисмал деша, хӀунда аьлча Фатихьат иза рукн ю ламазехь. И ца дешча ламаз хуьлуш доцуш. Амма и Ӏаммалц йолу хенан чохь ша ламаз дечу хенахь, шен хан тӀехӀоьттуш, тасбихь дан мегар ду цо боху. Шена ала атта дерриг нагахь, и «СубхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ, ва ла илахӀа иллаллахӀ, валлахӀу акбар» бохуш долу тасбихь де цуьнан хууш ца хилча, я «СубхьаналлахӀ» аьлла, я «АлхьамдулиллахӀ» аьлла, шена ала атта Ӏаммарг Ӏаммалц. ТӀаккха и доӀа Къуръан чохь доӀанаш даьхкина меттигаш ю, пайхамар суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар дуккха доӀанаш дина меттиг ю. Царах уггар атта дерг, масалан, вайн массарна хууш долу: «اللهم اغفر لي وارحمني», масалан, алар. Везан Дела, гечде ахь суна, къинхетам бе ахь соьх алар. Ла, «اللهم إني أسألك الجنة», Везан Дела, аса ялсамане йоьху хьоьга, «وأعوذ بك من النار», масалан, жоьжахатех со ларло хьоьца аьлла. Иза хьайна деша ца хаахь, цхьаболчу Ӏеламнаха Ӏарбий маттахь бен мегар дац аьлла, дихкина иза. Ӏеламнехан хилпало ю оцу вопросехь. Царах мегар ду аьлларш бу, Ӏарбий маттахь доцуш кхечу маттахь. Мегар дац аьлла дихкинарш бу царна юккъахь. ТӀаккха цхьаболчара тафсил йина, тафсил бохург ду, билгалдина цара. Нагахь Ӏарбий маттахь доӀанаш дан хууш, цхьадерш, масалан, хууш и валахь, оцу Ӏарбий маттахь бен дан мегар дац цо аьлла. А нагахь Ӏарбий маттахь цхьа доӀа и хууш вацахь, тӀаккха цо шена цуьнах Ӏамадаллал хен чохь, цо шен маттахь сужудехь дан мегар ду аьлла. ТӀаккха вай цӀахь Ӏеламнаха олуш дойуш дерг и Ӏарбий маттахь бен дан мегар дац олуш дерг дойуш ду, иза лардича, нахана юкъахь къестамаш хир боцуша, довда, и гӀовгӀа, и хабарш, хӀума хир доцуш вопрос ду иза. ТӀаккха делахь парз ламазехь къаьстина тӀаккха ца деш Ӏад Ӏийр ву иза. ДоӀа сужудехь. Шен парз ламаз дан а дина, нагахь до Ӏуьйкъана, масалан, гӀеттинчу хенахь цхьа суннат ламаз дан гӀерташ и волчу хенахь, нагахь шен тӀебеана цхьа бала а болуш, цхьа сингаттам а болуш, и хьолехь, масалан, валахь, тӀаккха Ӏарбий маттахь шена дан доӀа цхьа а хууш и вацахь, и шен Ӏаммалц йолчу хен чохь, и шолгӀа тоба ю оцу Ӏеламнехан, оцара мегар ду аьлла болчара, царна тӀе а тевжина, шен Деле дуьхьал, шен нагахь тӀебеана болу цхьа сингаттам, бала, кхидерг дуьхьал далхош, доьхуш, шен хьал далахь, тӀаккха суннат ламазехь, сужудехь цо и дича, Дала мукъалахь, и мегар ду, тарлур ду аьлла хета, Аллаху аӀлам. Хууш верг Дела ву. Делахь бусалба стаг муха хила веза аьлча, шена ца хууш долу хӀума, хӀара суна хууш дац, я хуур дац, я цкъа Ӏемар дац аьлла, Ӏаддита дезаш дац. ХӀума кӀез-кӀезиг, хӀора денна цхьацца хӀума Ӏамош, и цхьа хӀума хьалаьцна цо хӀора денна доьшуш, масалан, кӀирнах цо повторить дичи а, кӀирнах ца Ӏамахь, баттахь цо хӀора денна доьшуш долу хӀума маттехь шарлой Ӏама а Ӏемина дӀадоьду, ца Ӏемаш ца дуьсу. Цундела къаьстина кегийнаш. ХӀинца Ӏа жима волуш Ӏамийна хӀума, велла дӀаваллалц коьртачохь саца а саций дӀалоцу стаг. Воккханиг валахьа, цо шен юха-юха дешарций марзлур ду цунна, Ӏемар ду цунна иза. Ӏемар дац боху бакъ дац. ТӀаккха хийла гӀуллакх доцург тӀехь Ӏама а Ӏемаш, дуьйцуш долу хабарш тӀехь эладитанаш массо а коьртачохь лаьтташ Ӏаш ма дай вай. Цундела пайденна долу хӀума вай Ӏамо лиъчхьана, желание хилчхьана ца Ӏемаш хӀума дуьсур дац. Кицана шуна цхьа стаг валур ву-кх вай, Мисрахь хилла ву аьлла ду иза. Цуьнан кӀанта деша вахийтина, Азхарехь деша а деш дон, куллият а яьккхина, шен Ӏаш волчу шахьаре цӀа веана дон, минбар тӀе хьала а ваьлла, рузбан денахь нахана хьехам беш волуш, цуьнга ладоьгӀуш волу, бухахь хиъна Ӏаш волу да вара боху, 50 шарел сов ваьлла Ӏаш. ТӀаккха и хьехам беш болуш дон, бӀаьрг хи даьлла вилхира боху бан и да дон. ТӀаккха цуьнга цхьамма моьттина тӀаккха, делахь, иза шен кӀант хӀоккхул нахана хьехам беш дон, иштта цунах самукъадаьлла хазахетта вилхина хир ву-кх аьлла, хаттар кхолладелла-кх оцу уллехь волчу хиъна Ӏачунна. И цуьнан вилхина ца хилла боху. Иза шена хӀара ша язда а, деша а ца хууш стаг хилла, 45 шо хан хилла моьтту суна цуьнан. Элпаш деша а хууш ца хилла-кх цунна шен маттахь дон. Ну, Ӏарбо ву иза. ТӀаккха цо хӀун дира боху? И меттехь тохавелла, деша а, язда а Ӏамдира цуьнан шен боху. Бераш йоккхуш йолу и школьный программа, и ерриге а Ӏама йира цо боху. Университете поступить дира цо боху. И университет чекхъяьккхира цо боху. Цуьнан лакхара дийшар дийшира боху цо. Къуръан дагахь Ӏамийра цо боху. 86 шаре ваьллачу хенахь, 86 дара моьтту суна, 16 далахь, воккха стаг хилла-кх иза уже. Оцу хенахь веллачух тера ду иза. Цу хене ваьллачу хенахь, ша дуьнен чуьра кхалхале, Шайхул Азхар цӀе йолуш дӀавахара боху боху и стаг дон. ТӀаккха 45 шаре ваьлча а, волавелла-кх, оцу хенахь волавелла-кх. ТӀаккха лаам хилчхьана вайна Ӏемар доцуш хӀума дац, Дала мукъ лахь, Дала дикачуьнга ладугӀуш, ладоьгӀучунах пайда а оьцуш, диканехь совлучарах дойла вай дерриге а. والحمد لله رب العالمين.